Иҭабуп, иҭабуп, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, уажәы иҳамоуп аҭагылазаашьа, абри аминуҭқәа рзыҳәан, иара абри аамҭазы Аҵаа Бабаду иԥшааразы амчратә усбарҭақәа имҩаԥырго аусмҩаԥгатәқәа. Ажәлар хацәханамырха ишьҭоуп Аҵаа Бабаду аныҳәа еиԥымҟьарц азыҳәан. Ҳахәаԥшып аекран ишымҩаԥысуа, ҳбоит абыржәыҵәҟьа. Абар авертолиотқәа ԥреит. Шьхеи геи.